Przez lata niezależne japońskie studio Vanillaware zyskało na popularności dzięki niespotykanej nigdzie indziej oprawie graficznej. W trakcie ponad 20-letniego stażu w branży gier wideo, deweloperzy z Osaki wielokrotnie udowodnili, że jeśli chodzi o pomysłowość, a także kreację baśniowych światów, nie można mieć im nic do zarzucenia. Nie jest inaczej w przypadku gry Unicorn Overlord, która została ochrzczona przez zachodnich dziennikarzy jako zwiastun reinkarnacji dawno już zardzewiałego systemu japońskich taktyczno-turowych RPG-ów. Odkąd pamiętamy, wszystkie tytuły od Vanillaware, mimo różnic w mechanice i światach przedstawionych, miały momentami nierówne ścieżki dźwiękowe, najczęściej zbliżone stylistyką do poprzednich produkcji. Zdarzył się jednak wyjątek. Jeżeli z perspektywy czasu popatrzymy na wydaną 5 lat temu grę 13 Sentinels Aegis Rim oraz tegoroczną premierę Unicorn Overlord, to od razu poczujemy powiew świeżości. Dlatego tym bardziej cieszy nas to, co osiągnęli twórcy pisząc muzykę do Unicorn Overlord. Od pierwszych minut słychać, jak kompozytorzy czarują nas baśniowymi dźwiękami. Jak na czteropłytowe wydanie, albumu do Unicorn Overlord bardzo przyjemnie się słucha, szczególnie w oderwaniu od obrazu. Skrupulatnie przygotowane przez zespół Basiscape utwory zapadają głęboko w pamięć, czego efektem są również tytułowe piosenki, a także motyw przewodni. Nie zabrakło też wyśmienitych utworów batalistycznych, które wybrzmiewają na polach bitew niczym symfonie wagnerowskie, zagrzewające naszych bohaterów do walki. Muzyka do Unicorn Overlord jest znakomitym przykładem miłości do elektronicznej rozrywki. Sam zaś album dobitnie pokazuje, z jakim gronem talentów mamy do czynienia. Oby artyści z Basiscape jeszcze nie raz tak pozytywnie zaskoczyli swoich słuchaczy. Atlus and Vanillaware present the rebirth of tactical fantasy RPGs. Unicorn Overlord.